Sinaleqarpa? Ja, tassa unammisut tulliit aallartippallaartinnaat sivikitsunnguamik. Aamma oqaloqatiginngitsoorsinnaanngisarput tassa qaannat unammersuarneranut atatillugu utoqqaanersaasoq Gerti Jonathansen. Gerti, hallo. Hallo. Qanoq? Ajunngilaq. Kisianni qilunnera ajorulaaruk taanna. Tassa Tiniteqalaaminngaanniit arlariullusi qaannat unammersuarneranut atatillugu aamma siorna maaneeqataagassi. Maannamut qanoq ingerlanersi ippa? Ajunngilaq, kajuminnarpoq. Kajuminnaqaaq. Meerartasi aamma nuannisavissorunarpoq. Ee. Gerti, illit tassa piniartuusimavutit. Piniartuusimavutit kisianni aamma massakkut qajaq misilittagaqarfigilluarpat, taamatut unammersuarnermi takusaqarluni qanoq ippa? Ajunngilaq, kajuminnaqaaq. Kajuminnaqaaq. Tassa Max Audiberti unammisaqattaarnermi aamma peqataavoq. Taanna qanoq ulapitsigisimassagunarpa kingulliit? Ulapikkaajut taanna, pikkorikkaajut taanna. Gerti, naggataatigut qaannamik unammersuarianut qanoq kaammattuerusuppit? Kajuminnakkaajut perilaaniaatsi. Ee. Ulluni tulliuttuni qanoq unammisaqattaartigissuit illit? Naluara. Qanoq, naluara qanittussaq. Gerti, 78-inik ukiulik Gerti Jonathansen. Qujanarujussuaq apersulaarsinnaagatigit, ajunngikkisilu. Ja, aamma qujanaq. Palluussinermut nuupput. Tassa aperineqarput misileqqissaneraat palluussineq. Aap, palluussineq. Aap, iluatsippaat. Illuanut, illuanuerniarpasipput. Aap. Aap. Misileqqissaasiuk. Taaseq immaqa pissasussaataarsimanngilaq, misileqqissanersoq aperineqarput. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Aap, taava massakkut Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kinngoriarlutik illuatungaatigut nerfallaallugu makissapput. Aap, kinngupput. Aap, tassa iluatsippaat taava illuanut. Aap. Pakasummillugu, unermillugu. Kinguffik paarlallugu iluatsikkamikku massakkut pakasummillugu imaluunniit unermillugu. Pakasummillugu. Iluatsippaat illuanut aamma. Siukkut pallortillugu masikkut. Iluatsippaat. Taava massakkut siukkut pallortillugu masikkut. Aajuku imit. Tassa taamatut iligiikkaaraangamik Qiterliup aqukkajuttarpai, aqutsisua qeqqaniikkajuttarpoq. Tassa siukkut pallortillugu masikkut. Iluatsereerpaat taava aamma massakkut illuanut. Kingumut naatillugu. Iluatsippaat taava massakkut kingumut naatillugu. Aap, iluatsippaat kingumut naatillugu taava aamma illuanut. Kingumut naatillugu. Aap. Aap. Torrak. Taava massakkut aariammillugu. Aariammippaat. Paatertik taava siup tungaanut peqeriarlutik. Kinngoriarlutik makeriassapput tassa taanna paat aariammiitiinnarlugu. Illuanummi. Aap, iluatsippaat taava illuanut. Kingumut apummaatigut. Qinniangilaat taava massakkut kingup apummaatigut. Naamik. Naaminngooq. Siukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu. Aap, iluatsippaat taava illuanut aamma. Siukkut tunusummillugu illuanut misilissavaat. Siulleq iluatsereeramikku. Aap. Kingukkut tunusummillugu. Iluatsippaat taava kingukkut tunusummillugu. Kingukkut tunusummillugu. Ataatsip iluatsinngitsoorpaa, aperineqarput misileqqissaneraat. Tullia. Tusaaseqarneq ajoratta. Paatikalluartuarmittu illuinnarmik. Kingukkut tunusummillugu periaqqissanngilaat, taava tullia paatip kalluartuarmillugu illuinnarmik. Aap. Kusanaq, taava illuanut. Paatip kalluartuarmillugu illuinnarmik. Illuanut. Kingupput. Qiterliup iluatsinngitsuulaarpaa. Misileqqinniarpaat. Puseqaat. Aap, kusanaq. Paatip kalluitsuarmillu illuinnarmik. Taava massakkut qiperussineq pissaneq. Naamik, qiperussineq naamik, masikkut aalatsineq. Aqutsisuat aquppaluppai, ilitsersorpaluppai qanoq iliorlutik makeriassanersut. Masikkut aalatsineq. Iluatsinngitsoorpaa. Misileqqissanerlugu. Misileqqilerpaat kinngupput. Ataatsimik makerikalappaa. Iluatsinngitsoorpasippoq. Naamik. Tullia. Isserfikkut aalatsineq. Qanormi taava. Tullia. Tassa paarlatsillugit paateqarfini masikkut. Isserfikkut aalatsineq. Naamik. Taava tullia tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Taanna aamma ajornakusuulaartarpoq. Sakkortuumik makeriagassaagami. Tallit paarlatsillugit masikkut. Kinngupput. Iluatsinngitsuulaarpaa ataatsip. Tassa arriippallaalaarami. Misileqqinniarpasippaat. Aap. Tassa sakkukinaartaramiuk pingajuata. Iluatsinngitsoorpaat aperineqarpoq. Illuanut misilissanersut. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Misileqqinnianngillat massakkut qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qanormigooq. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni kisillugit. Qaannap ataatigut ipilaarlugu aamma pinianngilaat massakkullu pallortillugu assakaaneq sekundit 10 iluanni. Tassa iligiit taakku ataatsikkut makeqattaassapput sekundit 10 iluanni sapinngisamik amerlanerpaariarluni amerlanerpaamik makeriartussaavoq. Arlaatigut immaqa paatiniluunniit sapangissimagaa. Ataasiarlusi imaarsisinnaavusi. Aap, tassa Tuilia kitigaassaartoorsimagunarami immassimagami qajaa. Taava tassa minutteriassani allaqqavoq qajaq immassimappat ataasiarlugu imaarneqarsinnaasoq. Taava taanna immassimasoq qajaa imaaqqaalaartariaqassagami. Taakkua ilaasa qajaq imaapallassavaat. Tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi pingasuusarput taavalu inuttut ataatsitut nalilerneqartarlutik. Ataaseq makinngitsoorpat tassa pointinnassinnaanngillat. Aatsaat tamarmik ataatsikkut iluatsikkunikku makeriagassaq taava pointinnassinnaallutik. Aana qajaa immangaatsiarsimasoq takusinnaavarput. Tassa Tuillip qaannap paavanut aalajangernera katattoorsimagami. Taamaammat imeq annertungaatsiartoq isersimavoq. Massakkut imaarneqarpoq, imaarsisoqarsinnaavoq ataasiarluni. Tassa qajaq imaqarpallaaleraangami aqukkuminaallisarami oqimaallillunilu. Imaanngikkallaramik oqimaassimassaqaaq. Aap, taavalu qaannap iluani immap nooqattaarnera aqukkuminaatsorujussuanngortitsisarami qaannami. Aap, tassa imaariarlugu aana inuttaa ikitilerpaat. Tassa isiginnaalertut immaqa massakkut. Eqqarsaatigalugu iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerit massakkut ingerlanneqarput. Kinngusaqattaarnerit pereerpata saaqqusersorlutik unammisussat aallartissapput. Ullumikkut sila unerisimavoq. Tassami anoreqanngilaq ilaa. Aap. Qulisimalaakujulaaraluarluni ajunngiivippoq. Aap, kinngusaqattaartut piareeqqipput. Pallortillugu assakaaneq. Taanna siullermik periaramikku ajutuulaaramik misileeqqipput. Marloriarput. Pingasut. Inga talerperleq sukkanerugami tassa pingasoriarput tamarmik. Taava massakkut nerfallaallugu. Nerfallaallugu sekundit 10 ingerlanerani sapinngisamik amerlanerpaanik makeriagaqartussaapput. Aap, pusipput. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Aap, sisamariarput tamarmik. Tassa nerfallaallugu assakaaneq massakkut illuanut. Pusipput. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Sisamat. Avataq Isserpiut taqqaneq qaannap sinnarsuaneq iluullugu. Aap, massakkut tassa avattamik makeqattaassapput. Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinnarsuanut qilerullugu. 25 minutsit ingerlareerput. Aap, tassa. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata kingusaartuusussat aamma piareeqquagut. Minutsit 30 atugassat. Tamakkilerpaat tassa uggornartumik ataaseq imaarsisariaqalersimagami taamaalilluni makeriagassat ilai makeriarsinnaanngilaat tassa pointinnanngitsuussapput taamaalillutik. Okay. Tassa minutsit ingerlapalluttaramik ilaa. Aap, tassami pointit pissarsiassat ikilipput taamaalillutik. Nå, avattamik misiliineq qaangiinnarpaa taamaalillutillu tullianut nuullutik tassa Norsamik. Tassa taanna. Minutsit tallimaannanngorneri pissutigalugit taanna pisimassavaat. Qaterliup iluatsinngitsoorpaa. Norsamik nerfallaallugu una. Tassa Norsamik nerfallaallugu ataatsip itigaramiuk. Qilerpimmut. Norsamik nerfallaallugu. Misileqqilerpaat. Misileeqqissapput. Norsamik nerfallaallugu. Aap. Kusanaq. Massakkut illuanut. Kusipput. Aap, kusanaq. Norsavik masikkut. Imaluunniit assammik masikkut. Massakkut assammik. Assammik nerfallaallugu. Assammik nerfallaallugu makereerniarpasippaat. Assammik nerfallaallugu tamarmik iluatsippaat. Massakkut illuanut assammik nerfallaallugu. Ja. Qiterliup iluatsinngitsoorpaa misileeqqissanerlutik. Misileeqqinniarsimanngillat assat peqillugu misilissaneraat. Assat peqillugu misilinniarpasippaat. Taakku Gummibådiminngaanniit bordtennis arsaaraanni tuniorarpaat. Assat peqillugu, nerfallaallugu. Aap, assat peqillugu, nerfallaallugu makeriassavaat. Kusipput. Qiterleq. Qiterleq itigarami. Misileeqqilerput. Kusipput. Aa, Qiterliup aamma itigaramiuk. Qajaq Sisimiut. Qinngusaarnissinni qujanaq, minutsit illigisaasut naammassipput. Aap. Tassa Qajaq Sisimiut iligiivi. Iligiikkaarluni qinngusaaqattaarnermi taamaalillutik naammassipput, minutsit 30 tassa atoreeramikkit killissaa tikikkamikku taamaalillutik qutsavigineqarput. Qajaq Sisimiut iligiivi ukuusut Kunuunnguaq Davidsen, Hans Peter Jeremiassen, Jens Christian Davidsen taamaalillutik takutitsilluarlutik naammassipput. Taava tullissai piareerlivippasipput. Sissap avataata tungaanut takusinnaavara ilassaat tuaviusukaavilluni ilani. Ornikkai. Ja, tassa qaannat unammersuarneranni atatillugu ilisarnaatit ilagilluinnarpaat aamma ilaqutariiaat peqataasarnerat, soorlu Ilulissaninngaanniit ilaqutariiaat arlallit aamma ilaapput. Ilaatigut Reimerikkut, tassa Isak Reimer, paniit marluk Sørine Broberg aamma Berti Reimer Søholm, ernutaalu arlallit peqataallutik. Aajuna Sørine Broberg nikorfaqatigalugu. Sørine, qanoq-ik? Ajunngilaq. Sanneqqavoq. Ja. Tassa unammineq siulleq aallartimmat marlunngormat naatsumut paarrunnermi tupaallatsitsigaatsiarputit, normu etsinngorputit, normu toonngorpoq Angerlaq A. Olsen. Taanna ingerlaarnerit eqqaassagut uterfigilaassagutsigit sukataartorujussuuvutit, qanoq ippa? Pikkunarpoq, aamma ukiut arlallit malittarinikuullugu, angorusuttuunikuullugu, sioqqullugu tikilluni misigisaq oqaluttuassaanngilaq. Målimut tikikkiartornissinni nukiit kingulliit atorpigit? Naamik, ikani Nuaarsummi uterluta qeqertannguit qaangerlugu napparsimaviup ataata tungaanut tassa nukeerama. Imaallunga saneqqukkiartorama saninnut pisoq. Imaallunga tassa allatut ajornera tigujuinnassuunga, ajunngilaq, meeqqakka tamarmik tigujoreerput. Taava napparsimaviup ataanut tusaaleriataarakku nilliarpaluttoq ilisarinagulu kinaanersoq. Tasoreertortaarpaluttut nilliarpaluttut. Anernerissarsinnarlunga tassa nukkappunga. Taava målip tungaanut ajunngilaq. Kisianni tikikkama talikka nukeerutivissimasoq aatsaat malugivara. Qanoq misinnarpa taamatut ajugaalluni? Nuannertorujuuvoq. Qiana. Oqaluttuariuminaappoq. Taassuma tassani misigissutsisorpiaanersut. Tassa ilaqutariiaallu silissi aamma qaannamik timersuuteqarneq aalluttorujuuarsi. Soorlu Isak Reimer aamma siorna peqataavoq. Qanoq immissinnut tinnersartarpisi, kaammattoqatigiittarpisi? Meeraalluta qajartortalerpugut 98-imi. Uangalu angajungalu. Taava ilagut qatanngutigiit sisamaallit qajartortarpugut. Meeqqagut ilanngullugit ataatagalu. Isak Reimer. Suu. Qatanngutigiit sisamaalluta qajartortarpugut meeqqagullu ilanngullugit. Taava unammersuarpugut massakkut nukangalu. Taava angajulliit ilaannginnamik. Silagittajaartorsuugami ulluni tulliuttuni qanoq unammeqataanissaq inissisimava? Pissanganarpoq talikka sanneqqarujussuarmi ippassaq naaqattaarnerup kingorna. Aqagu maqittarlugu parrutissuugut sapaatip freersinnarluta. Ataasinngorpat takisumoorutta marlunngorpat iligiikkaarluta parrutissuugut. Pissanganarpoq taakku qanoq aamma immikkut allaagamik tamarmik parrunnerit. Tassa isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput naatsumut parrunnermi inernerit Facebookimi Qaannat Kattuffiat Facebookiat quppernerani takuneqarsinnaammata. Naggataatigut inoqallattaalaartorujuugami ilissi Iliussaninngaanneersoq qanoq misinnarpa taama inoqartigisoq pingaartumik ualikkut? Unammilluni inuit nilliarpaluttarneri assorujorujoq qiimassaataasarput. Piumassusermut suli tunisisarput. Aamma tassa meerartagullu aamma uagut inersimasut pinitsinni isumalerujuuvoq tapersersorneqarneq. Sorina Broberg, qujanarujussuaq apersorsinnaagakkit pilluarillu. Qujan. Massakkullu tassa maanngaanniit takusinnaasagut malillugit piareersartoqarpoq. Innukkiartuaarusaarpoq manna. Aap. Tassa kinnguseqattaartussatulli piareersimapput. Nalilisartut aallartisissavaat. Aap, tassa Nuummiut iligiivisa aappaat ukuusut: Pavia Tobiassen, Vilhelm Egede, Kuluk Poulsen, taakkua iligiikkaarlugit kinnguseqattaarnermi unammeqataassaagamik massakkut aallartipput. Innaqatsineq. Aap, kusanaq. Aamma illuanut. Aap. Taava palluussineq aalatsilluni. Tassa paatit uninngaannartussaannginnamik. Aap. Aamma illuanut. Kinnguffik paarlallugu, nerfallaallugu. Aap. Aamma illuanut. Aap. Pakassummillugu imaluunniit unermillugu. Aap. Illuanut pakassummillugu. Ataatsip makereerluni. Akuerisimavaat nalilisartut. Taava massakkut siukkut pallortillugu masikkut. Ataatsip itigaaramiuk. Aap. Siukkut pallortillugu masikkut iluatsippaat aappassaaneernerani. Taava illuanut. Taava ataatsip itigaaramiuk. Aap, takanna aqutsisuat nassuiaappaluppaat qanoq iliussanersut ilani. Aap, pallortillugu masikkut iluatsippaat. Taava kingumut naatillugu. Taava ataatsip aamma itigalaaramiuk. naatillugu. Tassa pingajuat sukkaappallaalaartarami. Aap, illuanut. Aap, iluatsippaa. Tassa sukkanerulaartuugunik suli iluatsinnerussagaluarpaa. Tullia aariammillugu misilissanerlugu. Kingup amuummaatigut. Naamik, Kingup amuummaatigut aperineqarput. Siukkut tunusummillugu. Naamik, siukkut tunusummillugu. Nammigooq. Misilinniarpasippaat. Siukkut tunusummillugu. Pingajuat itigilaaramiuk. Siukkut tunusummillugu. Misileqqissavisiuk? Aap, misileqqinniarput. Op. Aap. Aap, iluatsippaa. Iluatsippaa tamarmik. Aappassaanerani iluatsippaa taava illuanut. Aap, iluatsikkaluarpaa marluk ataatsip. Iluatsinngitsuulaaramiuk. Ja, kingukkut tunusummillugu. Taava kingukkut tunusummillugu. Naamik, taava paatip kalluartuarmillugu illuinnarmik. Taanna ajornannginnerit ilagivaat. So. Sana. Illuanullu. Tassa. Paatip kalluartuarmillugu illuinnarmik. Aap, kusanaq. Iperuussineq Paatip ammorluinnaq Qajaq pusivillugu. Qiperuussissanerlutik. Aap, imigassaannik una tunigaat. Kukinngusaartut naammasseriarpata Qaqortormiut peroriartuusussaapput. Taakkulu piareersimaqqaagut. Peperuussineq paatsiaannartuinnaq qajaq pusivillugu. Masikkut aalatsineq. Peperuussineq pinianngilaat. Masikkut aalatsineq. Aap, masikkut aalatsineq. Ammigooq. Naalluinnarlugu. Tigeramiuk pingajuata. Iluatsippallaanngilaa. Iluatsippallaanngilaa. Aap, illuanut. Illuanut misileqqinniarput, misiliiniarput illuanut. Qanormigooq. Aap, iluatsippaat. Arlaat immaqa. Misileqqissavisiuk? Immaqa arlaata iluatsissaq pissuissamik immaqa kissimanngimmat. Misileqqissanersut aperineqarput. Aviit Hill. Aap, nalilisartup takusimavaa arlaat. Arlaat allatut makittoq massakkut qanormigooq. Makikkaluarpoq misileqqippoq. Naa iluatsinngilaa. Issarfikkut aalatsineq. Aap. Masikkut aalatsineq iluatsinngitsoorlaramikku massakkut Issarfikkut aalatsineq. Naamik. Masikkut. Taava tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Aap. Marluk arriinaalaaramikku taanna sukkasuumik sakkortuumik makeriagassaagami. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni ikisillugit. Aap. Tassa tallit paarlatsillugit paateqarluni taanna taamaatiinnarpaat aamma qaannap ataatigut ipilaarlugu taava massakkut pallortillugu assakaaneq. Tassa masimminnut pallorlutik. 10 sekundit ingerlanerani sapinngisamik amerlanerpaanik makeriassapput. Ataaseq ataatsip nerfallaakkamiuk. Illuanummi. Nå. Aamma ilanngaatigisimagaat. Taava illuanut. Napisimammata. Aap. Paati, napisimammata. Taarsinnarsinnaapput. Paataajarpasippoq ataaseq tassa. Paataani napisimapput. Tassa taarserneqarsinnaapput kisianni. 17 minutsit ingerlareerput. Aap, tassa aamma qajartorniaraanni paatit qajannaatsuunissaat pingaaruteqartorujussuupput. Tassami qajartortilluni qanorluunniit pisoqariataarsinnaagami aamma. Atortut qajannaatsuunissaat pissusissaatut aammalu atorluarneqarsinnaanissaat taakku pingaartuugamik qajannaatsuullutillu. Tassa takusinnaavarput paatinik allanik piareersitsisut. Aap, paataajartoq paatinik allanik tunineqarpoq. Tassa pallortillugu assakaaneq ingerlappaat. Pallortillugu assakaaneq. Illuanut. Aap. Pallortillugu assakaaneq illuanut. Tassa siulleq pereeramikku. Massakkut illuanut. Ataaseq. Marluk. Ataaseq marloriaannarpoq. Taava nerfallaallugu imaluunniit nerfallartillugu assakaaneq. Sekundit qulit iluanni. Tassa sekundit qulit iluanni taamannariarniartussaapput. Aap. Ataaseq. Marluk. Pingasut. Aap, pingasoriarput. Taava illuanut. Illuanut. Ataaseq. Marluk. Aap, marluk pingasoriarpoq, ataaseq marloriarluni. Avataq. Aap, avataq. Taava massakkut. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu misilissavaat. Kaaleeraq utaqqiisaa ukua iligiikkuutaat maannamut ingerlanerat qanoq ippa? Tassa ajunngilaq. Itigalaartaraluarlutik kisianni ingerlalluarput. Pissanganassapput ukua aamma periutsit assigiinngitsut sorliit tamakkissanerai. Aap. Suu. Tassa piffissaqarluaramik ukua Norsamik assammillu taakku peqattaassagunarpaat taama. Apeqqutaaginnarpoq itigartarnissaa taanna. Piareersarnerani isikkivitsinnitsinninngaanniit qajariartut takusinnaavagut takornariat. Aap, tassa Ilulissat takornariaqarfissuugami atorluarpasippaat. Aamma aasani umiarsuarujorujussuaq takornariussuaq naluara takutissinnaanerippput. Soorunami tulanngilaq. Alutorsarsimassaqaat ilaasui, ilaa. Aap. Tassa angallassuit aamma sukkasuuliat avaqqutillattaaramik kangerluup tungaanukarlutik. Tassa takornariarpassuit angalaarunarput massakkut, ilaa qajariartut. Aap, avattamik. Avattamik makeriarluni aakanna misiliivoq. Taava. Aap, iluatsippaa, tassa Avataq qaannap sinarsuanut qilerullugu. Taava illuatungaanut aalajangilaariarlugu misiliissaa aamma illuatungaanut. Aap, kinguseqattaartoq misileqqippoq. Aap, iluatsillugulu tassa Avataq qaannap sinarsuanut qilerullugu illuanut illuanullu tamaasa makippai, taava tullia aamma taamaassaaq. Tassa kinguseqattaarnermi makerigassat 35-pput. Taava taakku illugissaartussaallutik. Massakkut Avattamik isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu makittaqattaarput. Taava taanna naammassigunikku taama pingasuullutik pereerunikku tullinnguutissapput Norsamik Masikkut. Taava Norsamik Kingukkut. Norsamik nerfallaallugu. Tassa taakku Norsamik. Taava assammik masikkut, assammik kingukkut, assammik nerfallaallugu. Taakku pereerunikkit. Assak peqillugu masikkut bordtennisip arsaaraa tigullugu. Taava assak peqillugu kingukkut. Taavalu assak peqillugu nerfallaallugu. Taanna pereerunikku ujaqqamik tigumissarluni masikkut, ujaqqamik tigumissarluni kingukkut, aammalu ujaqqamik tigumissarluni nerfallaallugu. Aap, massakkut tassa kingusaartoq. Kuseriarluni makippoq ajunngitsumik. Taava Avataq qanoq sinarsuata illuatungaanut aalajangilaariarlugu misiliissaaq. Taava tassa makeriagassat ajornarsaartuarmata naanissaata tungaanut ajornarsiartuaarput ujaqqamik pereerunik taava ikusaannarmik. Tassa niaqoq imaluunniit pukusuk assannik pateriarlugu ikutsimik ikusertik makeriutigalugu. Taava taanna pereerpat tallit paarlatsillugit timimut, tallit paarlatseriarlugit timaannarmik makeriartussaapput. Taava taanna pereeruniuk, pusilluni paarneq. Taava pusilluni paareernermi naggataatigut kingullerpaasorlu nusutsinneq kingunani iluarisamut, tassa nusutsittuusaarneq. Aap, kingusaartorput aamma iluatsivillugu makippoq. Avataq qaannat sinarsuanut aalajangeriarlugu kinngoriarluni makilluni. Taava unammisut pingajuat, iligiit pingajuat massakkut makeqattaassaaq. Silarsuarput nuanneq. Ippassaq missaani semifinale miniippoq. Aap. Qaariarluni. Siallernerulaarami. Pissangattakkaluarama sialliinnassanersoq. Aap. Tassa. Massakkut uialaannguarlu. Aap. Kinngusaqattaartorput aana piareerpoq. Kusippoq. Aap. Aamma illuanut. Ukua angutit. Umiut ingerlasut naammasseriarpata Qaqortormiut periartuussat. Taava massakkut illuanut misiliissaaq. Avataq qaannap sinersuanut aalajangerlugu aammalu iluatsippaa. Tassa tamarmik Avataq atorlugu makereerput. Massakkut Norsamik makeqattaassapput. Avataata tungitsinni saaqqutinik tassa naakkiaqattaartussat ilaat misiliaqattaarujoorput. Minutsit 24 ingerlatereerpasi. Tassa kinngusaqattaartut minutsit 24 atoreersimavaat. Tassa minutsit arfiniliinnanngorput. Norsamik nerfallaallugu. Aap, Norsamik nerfallaallugu misilinniarpasippaat. Aap. Marluk itigarpaat. Misileqqissuusiuk. Okay. Qaangiinnariarlugu sinneri, Pusilluni Paarneq. Aap, Norsamik taamaatiinnarpaat taava Pusilluni Paarneq ingerlanniarpaat. Taava tassa meteri, allunaasaq meteritut sanaaq. Qajartortup qajaata kinguanut usuusaanut imaluunniit taqqaanut kingullermut aalajangeriarlugu Qajartortup puseriarluni avammukassaaq. Aasaq manna qujanarpoq maani Ilulissanitta nalaani tikorpassuaqanngimmat. Suu. Siorna maanngartaratta sikuni ulikkaartoq Qaqortuinnasuna tamarmi. Siorna aallakaatitaq takutsiarakku pulisimaneruvoq siorna. Aap. Assigiingajappaa kisianni siorna sila allaaneruvoq. Aap. Avatangiiserpullu siorna allaanerulluni. Ukioq manna iluatsitsivissorput. Aap. Neriussaaq taamaaginnassasoq aana Pusilluni Paarniartoq piareersarpoq. Anersaartorlualaarluni puaat silaannarmi immerluarlugit. Aap, pusippoq. Aallaqqaammut pusilluni paartalerluni silarlua killormut saattarami. Mumilluni. Aap. Ingerlalluarippoq. Aap. Qassit meterimik taava? Pavia Tobiassen. Pusilluni paarpaa 10 meter. Aap, tassa pusilluni paartoq Pavia Tobiassen. Nuuk. Pusilluni paarpaa 10 meter. Aap. Tassa taakku Nuummiut iligiivisa aappaat siulliit pereernikuupput. Taava massakkut Nuummiut iligiivisa aappaat naammassiliipput. Tassa taakku naammasseriarpata tullinnguutissapput Qaqortormiut iligiivi ukuusut Nikolaj Jakobsen, Aaron Geisler aamma Abel Jakobsen. Pusillutik paareeruni. Naammassingajalersoq. Tulliuttuusussat piareersimaqquagut, Qaqortuminngaanniit kingusaaqataasussat. Ukuusut Nikolaj Jakobsen, Aaron Geisler, Abel Jakobsen, Qaqortuminngaanneersut. Aana pusilluni paartussap tullia piareersarpoq. Piareerpoq ila. Minutsit aallartippagut. Pusilluni paarneq. Aap. Paata immaqa naqqanut attuukkaluaqaaq pusilluni paartoq. Aana ingerlalluarpoq. Meterersuit kiisa immaqa apussavaa sukkanermik. Apoqinagami sangooq. Aap. Wilhelm Egede pusilluni paarpaa 10 meter. Aap, Wilhelm Egede. Nuummiut iligiiviniittoq paarpaa 10 meter. Taava massakkut. Massakkut. Kuluk. Kuluk Poulsen. Pusilluni paassaaq. Peter. Tassanngaanniit, inniminngaanniit, meteri ikunga. 1 meter. Qaqortormiut. Kingusaartuusussat. Itsersinnaapput qaannaminnut. Minutsit aallarteqqippagut Nuummiunut. Pusilluni paarneq. Pusilluni paartuulerpoq Kuluk Poulsen. Aap, pusilluni paartussaq tulleq. Kuluk Poulsen. Pusippoq. Taavalu paarluni. aallarluni. Aap. Uluk bronze. Pusilluni paarpai 8 meter. Aap. Uluk Poulsen. 8 meter. Tassa Uluk Poulsen meterit arfineq-pingasut pusilluni paarpai. 30 sekundit isimmagoommata. Misutsinnissamut inuutinnguatsiarput. Misutsinniarunanngillat aamma. Taamaasilluni qutsavigisinnaanngorpagut. Nuummiut hold to-i, Pavia Tobiassen, Uluk Poulsen. Aap. Tassa iligiikkaarluni kinguseqattaarnermi Nuummiut iligiivisa aappaat taamaalillutik naammassipput. Taavalu tullinnguupput Qaqortormiut iligiivi. Ukuusut Nikolaj Jakobsen, Aron Geisler, Abel Jakobsen. Taakkua piareeqquneqarput. Ja, piareersarneranni pilersuummik akunniliisuugutta CC appiinnariannguarit. Imaattarlugit qaannaminni. Waye. Waye, ye, ye, ye. Waye. Kujaliivut aahit una meerpaluleqiguk tuhaakkit. Qajarooq tammaleqaanga timerruuterpalukka. Maanili avanerriarmi pinnguarinngitsoruugaat, hulimi piniakkaminnut atoramikku. Inuussutigamikku piniartorluit. Waye. Waye, ye, ye, ye. Waye. Uanga nammineq Tarsarmaarmiuut nuillugit ingikkama alianaat nipaalluni. Sannguaniipput iluliarsuit kusanaqisut tungujuallaat amerlaqaat. Uninngatillunga eqqaavara qangarsuaq inoqarsimasut Sermermiut. Sermermiut nuillugit ingikkama alianaat nipaalluni. Sannguaniipput iluliarsuit kusanaqisut tungujuallaat amerlaqaat. Uninngatillunga eqqaavara qangarsuaq inoqarsimasut Sermermiut. Sissami kisima issiarusaarpunga. Ikersuaq isigalugu ikaarusukkaluarlugu. Tassami suloqaruma sapissanngikkaluarpara. Tassani kisima eqqarsartuarpunga. Qanoq ilillugu ikersuaq ikaarsinnaassanerlugu. Aap, tassa massakkut ilikkagaarluni kinngusaqattaarneq nangippoq. Tassa iligiit Qaqortuminngaanneersut massakkut kinngusaqattaassapput, ukuusut Nikolaj Jakobsen, Aaron Geisler aamma Abel Jakobsen. Tassa aallartinnissaminnut piareersimapput. Naliliisartut aallarteqqussavaat. Tassa maannakkut ataatigut taanna quliiluanngulerpoq, 30 minutsit ingerlassapput. Tassa inneqatsineq ingerlappaa taava aamma illuanut. Nå, palluussineq aalatsilluni massakkut. Aap, iluatsippaat taava illuanut. Ungersorlualaariarluni. Imaassinnaavoq kiinnami ungersornera qasugavallaarsimasoq. Sukaterunarpaa. Palluussineq illuanut. Taava pusittooqaaq. Palluussilluni siaarluarluni, timi siaarluarlugu paatillu siaarluarlugit oqinnerpaajusarpoq. Taavalu paatit immaqa avaniitinniarsaralugit. Immaqa immattuulaarsimavoq. Ungersornera immaqa qasugavallaarsimasoq. Mannarsiugaluaq oqartarpoq ungersortassaavunga pinnilliuilluta. Ilisarnarunnaarluta. Aap. Suu. Iligiikkuutaartut uku kingulliupput ilaa. Aap. Massakkut ingerlasut. Suu. Tassa taakku naammasseriarpata saaqqusersorneq. Ja. Aap, ilartik ungersortereeramikku ingerlaqqilerput. Palluussineq. Palluussineq taamaatiinnarpaat taava Kinnguffik paarlallugu. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kusanaq. Pilluanullu. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu pusipput. Pingajuat itigalaaramiuk. Misileeqqissanerlutik. Ja. Ilisimatinneqarpugut, qaqortuminngaanneersut, uniinnartut. Aap. Qaqortormiut Iligiivi nalunaaruteqarput. Tassunga uniinnarlutik. Nikolaj Jakobsen, Aron Geisler, Eivind Jakobsen, Qaqortuminngaanniit. Aap, tassa Qaqortormiut Iligiivi inuttaralugit Nikolaj Jakobsen, Aron Geisler aamma Abel Jakobsen tamaanga killipput. Taamaalilluni iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq angutit. Iligiikkaarluni kinngusaqattaarnerat ullumikkut naammassivoq. Taava tullinnguuppoq. Saaqquserserneq. Meeqqat, inuusuttuaqqat, inuusuttut, inersimasut utoqqasaallu saaqqusersussapput unammissutigalugit naakkiarneqqortusaanneq aamma tuavineqqusaanneq. Taamaasilluta ullumikkut iligiiaarluni kinngusaqattaarnermi periartussat tamakkerput. Unammissutit qiteqqulluinnarpagut. Tulliullutillu ullumikkut ingerlanneqartussat saaqqusersernerit aallarteriaannanngormata peqatigiiffiit qinnuigissavagut saaqqusersornissamut piareersaqqullugit. Aap, maanngaanniit oqaatigisarput 10 til 12 år saaqqusersornermi peqataaniartut aallarteriaannanngungajalissappput, piareersaqquagut taakkua. Ja, soorlu futsalerikkut tusaasinnaagipput saaqqusersornissamut atatillugu siulliusussat piareeqquneqarput. Tassa marlunngormat juulip ulluisa aqqarnganni unammineq siulleq aallartinneqarpoq. Pingasunngornermi ataasiakkaarluni kinngusaqattaartoqareermat ippassaq hallimi allunaariaqattaarpoq. Nassuiaatit. Nassuiaatit ersarissarneqassapput imaattut. Ingerlaatigaluni naakkiartoqartassaaq aallarsarfik angutinut arnanut meeqqanut angajullernut 13-ii 14-ii ukiullit. Meterit 10 15-illu iluannissasoq. Meeqqat 10-inik ukiullit uninngallutik naakkiarsinnaapput meterit 3 iluanni. Naakkialernermi killigititaq inuutimaata qaangertassanngilaa. Killigititaq qaangersimappagu naakkiarneq atortussaatinneqassanngilaq. Saaqqusersornermi asallut imaluunniit unarlerfik assagikkullu qaannamissapput. Unaaq norsalik atorneqartassaaq, ernannaq aamma atorsinnaavoq. Eqqoriagassap ungasissusaa angutini minnerpaamik meterinik 10-nik ungasissuseqassaaq, arnani meeqqanilu angajullerni 13-ini 14-ini ukiulinni meterinik 5 iluanniilluni. 18-inik ukiullit akornanni meterit 3-uussaaq. Saaqqusersornermi unaap igimaata tuffia atortussaassaaq, unaap igimaa siulliulluni tunngippat naakkiarneq atunngitsuutinneqassaaq. Ingerlaatigaluta naakkiariarumaarpugut. Meeqqat nukarlerpaat uninngasinnaatitaapput. Ja, tassa meeqqat siulliit 10-iit 12 tungaanut ukiullit aallartittussat piareersarneranni immaqa taalaarsinnaavakka atii, tassa Arnavaraq Egede Qaqortumeersoq, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortumeersoq, kiisalu Astrid Broberg Ilulissat naakkiarneqqortusaannermi siulliussapput. Nipilersuummik akunniliilaassuugut. Niviarsiaqqat 10-inik 12 tikillugu ukiullit.